Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya ten kaw na, 2024 ning May shata 25 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yu Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Waimaw ginra kata na gasat gala majan laman, nlu koi yen pru nna mare kaw ngam kau da ai Shwinyawng Pyin makau grup yin na, ginra masha ni hte matut mahkai n lu ai dum nta masha ni, grai myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Shwinyawng Pyin Myen Hpyen Gumshem Dap padang dip zing ai hpang, ginra masha law malawng ngu na, koi yen pru ai lam ni nga ai rai tim, nkau mare kaw naw ngam ai mare masha ni mung naw nga ai rai nna, ndai laman matut mahkai n lu ai majaw, grai myit tsang nga ma ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Shwinyawng Pyin hte makau grup yin ginra ni hta, shani shagu ngu na nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, grau nna myit tsang nga ma ai re. May shata 25 ya shani hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni, Dalaw mayan hta nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni a majaw, mung mare masha dum nta ni hten za hkrum mat ai lam ni nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Manmaw Manje ginra kata hpyen majan a majaw, tinang a lusha jarit gun nna hpyen koi yen hkawm nga ai ginra masha ni ya aten, nga shara hte malu masha ni yak hkak nga ai lam, hpyen koi yen nga ai ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Manje ginra kata gasat gala majan byin wa ai majaw, hpyen koi yen wa ai ginra masha ni, law malawng gaw jarit mayan de hprawng koi yen nga ai rai nna, gun wa ai lusha jarit sha ma mat ai sha n-ga, Miwa gumhpraw manu hkan nna jai lang ra ai majaw, malu masha mung grai yak hkak wa ai re lam chye lu ai. Yinam aten du wa sai majaw, gan shingbyi na matu, mawga ginsum gap nna nga ai ni mung law law rai nna, nga shara ni n shim lum ai majaw, buga de garai n lu wa shi ai aten na wa yang na matu, grai myit tsang nga ma ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Pilat n nyep ai ga, wora sum ta hkan e, Myen mungga ni um la, o shanhte na lawm sa wa ai mama dai htingbu htinggen hkan na shap la ai na kum gawan na rawng ai gaw, shana nsin hkan nga jang, lamu marang bai htu wa rai jang, rai jam jau ai hku rai nga yup shara re ni, ya hte gaw lamu marang bai nga wa rai na, rai yak hkak ai hku rai nga ma. Ya aten jarit mayan na hpyen koi yen dabang ni hta, wa machyu shingbyi nga ai ni, jinghku machyu nna koi yen nga ai ni, tinang yi sun hkan e koi yen nga ai ni nga ai rai nna, nkau gaw di mala wan ni, n lawm wa ai ni mung nga ai majaw, yak hkak ai lam ni hpan hkum rai nga ai re hpe chye lu ai. Manje ginra kata dap jung ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpe KIA Pawngpawm Hpyen Hpung ni May shata 7 ya shani kaw nna htim gasat nga ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap shara yawng hpe zing lu na matu htim gasat nga ding yang re hpe mung matut sagawn chye lu ai. Samu Mungmyit ginra mare kahtawng hkan na hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni hpe, tinang dum nta de lawan bai wa nga na matu tsun shadut nga ai hte, lawan n wa nga yang, dum nta zing kau na nga nna, dai ginra na up hkang salang ni tsun wa ai hpe, hpyen yen mung shawa ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Sinli ginra mare kahtawng nkau hkan na mung mare masha ni gaw majan byin ai ten, dum nta ni hten hkra mat nna, nga shara n lu ai majaw, mare makau grup yin hkan na hkam bawm angaw angam hpe seng jasan kau ya ai lam mung n nga re, shim lam a matu mung, naw tsang ra nna hpyen koi yen ai shara kaw sha matut nga nga ai rai tim, ginra up hkang salang ni kawn n wa n mai atik anang shaga ai majaw, nkau gaw wa nga taw sai re lam chye lu ai. Samu Mungmyit ginra hpe up hkang ai asuya salang ni kawn, mare masha ni hpe dum nta de n wa nga n mai tsun shadut ai rai tim, mare masha ni a shim lam hte, majan ten hten hkrum mat ai dum nta nnan bai gaw gap ai lam hta mung, karum madi shadaw ya ai lam n nga ai rai majaw, mare masha nkau gaw hpyen koi yen nga ai shara kaw sha, naw matut nga taw ai re hpe chye lu ai. Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.